Kardom don mali pini nilia ko putat wan tholo nali tum kaching hon mati kelang bom a channel Karbi 2.0 along lapen afrangsi kadu kawi elas nili channel long kelang rado an pan stami nili hin pen Kardom pajirik lo Kardom lapen pini bangke nili asap so ingsi menening jingsam omate ning arong hoy athe pipod ma pulote pini ana bangke nili channel ta paju pen stami nali tum nang kaching hon nang kera pen jok 500 subscriber bangke cross lo asinon nili bang target lo 1k an lata playing po pusining nili ning chethelo athema nang litum nang chirap dun ka an one nang litum nang chepaduk dun lapen nang litum nang kang honpon diola support lo lasi non 1k playing ki playing bang ta lake nang litum nang chinghon polote playing po lasi mo 1k bang jong si playing lo polo nang litum han niling son kado ka we fan stame kido an afan bang pupeda si ingot bani fan stame ni li son surface dolo mate give away dolo lapen non pinia video bang kenang le tum la thumbnail mate title long ta theglong po la son thak thak sini li la dakta nang than pon po lapen nang le tum la intro bang jiso lang ponon la intro lang da phit la video bang cheng pon phit lang lapen jong sila so video lang misen pol nang le tum share ik tha lapen like comment hai hui bang ta nang le tum nang pigon lapen jong sila so video ke lang pen jong nang le tum pine problem do mate thek thek koson si claim ning mal hai hui nang le tum nang contact gi pulta whatsapp lang stame nang contact tame mate na humri ik tame nilila so video description lang stame la link bang pidat po lapen pader depin pen nalitum lampen nili nang thana teng nang litum intro lang igo la intro lang depen cheng pon phelo na la penalitum mobile long dui Chrome browsers ta kalpin kapre browsers ta la seho dag nalitum ki tok dam ning bangki dag ni lin pik lang det po la pranga teng nalitum tok dam ego la job 18 assam.com po tok dam ego tok dam det penalitum search lo polo teleson interface ang po la penalitum da details sai hui banga lang dam melo la sinili ta dang thethini nalitum hanang pachini lang bang ke la pulo nili dang thethini nang than po la si ladaki tok dolo DHS Assam Recruitment dak 2022 pu tok dolo lapen total la vacancy mate apus bang ke dak 2720 do grade 3 lapen grade 4 vacancy do lase daga toklo la berta toklo DHS Assam Recruitment 2022 pu lase last date bang ke dak nali tum thek mon long po la last date bang dak 18/02/2022. Let's see. Talk good news today. We bring to you a nice career opportunity update. You may apply like grade 4. Nani tan apply dan la pen details ni liya nang thanam pa ber. La pen nani tum la official website long dami pula la DHS Assam gov.in long dami ngo. La pula nani tum tahu dak pen ta details lang me la pen dak nili nampik lang pun po di DHS Assam Recruitment 2022 la details banda hello la se apraxi nali tumal nili la grade 3 long pen se cheng pon ik po dak number 1 pen grade 3 bang ke technical la hin la si number of vacancy bang dak 907 do la pen dak category which vacancy bang you are tumhan le 364 la pen SC phan le 54 la pen STP la Sidal tribe plans tumhanle 90 la pen Sidal tribe hills tumhanle 46 la pen OBC MOBC la tumhanle 230 la pen PWD la tumhanle 38 la pen EVS le 85 la ando la si la pen non dak ni la bera kona pik lang ponto DHS some post which we can see la si one number abang kenali tum and dak tok teglong po auxiliary nurse midwife do ANM latum bang 353 post do doctor apply dun tame la LASO tumbang la pen drug room assistance lang bang dak 2 do la pen driver le command ne jong si driver thek bang do polte la ta jogdun tame dak
kan la do 73 apus do lapen da detiken long le 1 apus do 4 number lapen EJC technical long le 6 do lapen electrical long le 10 do lai hui bangke madu ta thegi ICU da technical long le 47 and do post ya lapen laboratory technical long bangle 50 do lapen medical record technical long le da 4 do lapen number 10 OT technical long le 14 do lapen 11 lahi la assistant la 67 lapen pharmacist long le 70 do lapen pharmacist ayo long le 3 do 14 lo non lahi do i nale tum dak pen check pon ego kolobang long si jog do ni ma lapen 15 naman plumber do radiographer la staff nurse lapen non number 2 long bang grade 3 long bang ke nale tum non technical lo the total number the post banke 621 ando la 621 post lo la penda category which vacancy bang you are to manle nale tum da thek manle 241 la pen SC to manle 38 la pen la STP to manle 62 la pen STH to manle 28 lapen OBC MOBC la tumhanle 164 lapen dak PWD tumhanle 31 lapen EVS tumhanle 57 la ana post do la si post which we can see bang kenali tum dak number 1 ang thek pon lang po assistance entomologics pulong le 2 do lapen 2 number long econ assistance com LDA junior assistance long le 107 do lapen accountant long le 2 do la per 4 number bang assistance CMS long le 9 do lapen 5 number bang basic health worker BHW long le 13 post do lapen 6 number compiler long le 1 do lapen 7 bang computer operator long le 1 do lapen computer long le 2 do lapen dresser long le 27 do lapen dak 10 number bang help educator long le 67 do lapen dak 11 bang leprosy injector long le 8 do lapen 12 number la bang ke leprosy social worker long le 5 post do lapen dak 13 multi purpose worker MPB la male tumhan only la tumhan le 260 an post do lapen 14 bangke non medical assistant NMA la tumhanle 17 do lapen statistical assistance long le 9 lapen 16 number statistical computer long le 2 do lapen statistical investigator long le 4 do lapen 18 TB help visitor long le 3 do lapen urban laboratory worker long le 2 do lapenon grade 4 apus bangkel dastonson hello la total dak thek ponang ponani to 1192 an apus to la si category with vacancy banga you are tumhan 477 lapen AC tumhan le 71 lapen STP tumhan le 119 lapen STH phan le 60 lapen OBC lapen MOBC tumhan 298 lapen PWD 48 lapen EWS tumhan le 19 an apus do na se post which vacancy bang nali tum da thek ponlang po kan an siduma 1 number Chowkidar long le 114 do lapen la 2 number cook long le 18 do lapen electrician helper la tum hanle 4 do lapen female attendant la tum hanle 39 do lapen field worker tum hanle 24 do lapen grade 4 bangke dak do pik anjo 402 la grade 4 ane long dun ante choklo ili Karbi tum ne mane lai long jong si long dun de pilot lapen the insect collector ba 9 ando lapen laboratory attendant 5 ando laboratory bearer long la 6 do lapen 10 number la male attendant long la 20 do night Chowkidar 22 ando lapen 12 OT attendant long la 13 lapen OPD attendant long la 14 lapen 14 number bangke outdoor attendant long la 1 lapen pion le da 160 an posto 160 anjo lapen 16 bange superior field worker
7 do la pen sweeper la pen cleaner la le 145 do la pen 18 lang ward boy 106 anai la pen 19 bangke ward girl le 79 nai la pen 20 number bang da watchman le 4 anai asida eligibility lai hui dak tokloi creatin DHS requirement salary bang da 14000 pen 60,500 ando la pen age limited bang da 50 anang po 50 years an la pen ex relation lai la pen education qualification bang dak theklong po class 8 la pen class 8 pen graduate an la si karbeng long arlota class 8 ke pass la pen class 10 highway kachali bang ta do la si inon mai no de long vek pola dake mate jogdun tame ning hang hang tum la sing son mai son long jogdun no son mai son ke long vegi jong si kopai do pulote la pen koson si apply ning ma polte la hai hui long ka toklo nang litum lang pon denot dak pen mate pore pon ekdana nang litum ta damra nili bang dak details bang an nang pore pipelo la pen last date la hai hui bang ke nili da advertisement long nili nang piklang pon dat po dak 08 02 pen si cheng po la pini bangke kan lo pini dead bangke dan piklang po pini 10 lo ke cheng elo la so post bangke cheng elo la si online pen le apply do na litum la pen last date ane 18 ando ya la si 18 midnight an la si ke flying al website link bang la so la advertisement adim ta tok der lo la pen litum and la link jong snaing polte nili fan whatsapp lang sta mena homri no ne la so link bang ke online fly link bang ke nili whatsapp lang people na litum fan ning hang tum jogduni pulote la pen kel anchal la simo la son job related mate update bang thu pulte nili nang than po la si post bang dak do st to manta la si inod mai not ke longi pusi ning thilo la si ning hang tum bang pader depend penon jogdun sonte me oi la se la details ai banale tum ta lang ponon la pen la so video jong se lang mesen polte share tha la jrp po la pen Karbi long adang do antas ta me palang nang la so video ta la pen pachini nang la hai hui bangke la si nang le tum la DHS Assam gov.in pulong le dam pen humri dam ikta menang le tum nasi paprap simila la pen adet bang ta kom hoilo la pen mo next video long le chetong thnan te la so video long bang la ansi nili ington nang kok po la si mo video long le chetong thna la pen ale tum jogdun ta me apply dun ta me la hai hui apus la anapus ki ong la si ingsima te inglong bang ke long duni la si kacharle bang ke ili Karbi long ta do graduate charlie tum ta do class 8 ki pass mate class 10 pass la hai tum bang ne la pudu roi ke Chowkidar dia pola si non YouTube long lena le tum kam claims ta me bor iping nei la si adakta anisivat ale tum opportunity an ale tum jogdon non la pen arnam herjume pen longlok ta hai la si jogdon tamme la pen la so video jong silang misen pole na le tum share ik tha la na le tum majir pojir pi tum hanas tame beta pi ik tha la pen pachini ingon kai flyden mang dui mine la si flyden tame la pen video la lang misen pole na le tum channel ta subscribe mo la pen share no la hai hui la si mo next video long la chetong thna ante pinya video bangke la ancholo la si dome thakme Kardom kadu ka ve phanta